بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Ai kai ku yɛli ya naawuni yili ŋɔ a nyɛ tiŋkpani ʒiya ŋɔ ŋun kom zaa mali yɛtɔɣ shɛli ŋun yɛli ma oi naawuni zuɣu ti zaa pa zooi ma ŋun ku mali yɛtɔɣ shɛli ŋun yɛli ma ai so bɛ na di sa pala nimmohi ti niŋ nimmohi zuɣu o di sa ku kpɛ loori ŋɔ paagi a jeeje ya ka tiri lee nyu naan zuɣu man daa mi ni doo wa ni labina ŋɔ mari hali shɛŋa n bɛ yiri wa maa o ku tooi zaŋ ka chɛm bɛ miri shɛŋa man daa mi ni o labina ya kira nya ka ba duguri n tiri ki diri ki diri ka ka tahara n diri yɔyɔ ka tahara ka kpɛ na dam ni yina ka yina ya kira nya ka lala oi fo naawuni this time ba ko pakul diigu ma ala nyaama garigira bambilan garigira domi yɛn yɛli a ni walijira pa dina yɛn nyɛ walijira pa ai gba yim di yɛla ni o yim bɛ ku bɔŋɔ a maligu ka ti a sa bɔri ŋɔ maa so a ma ku chɛ ka bali bɛ biɛɣu shɛli ŋɔ a maligu ko bɔri a mali zuɣu ka ti niŋ nangban yini maa a bali bɛ biɛɣu shɛli bɔri nangban yini n niŋdi maŋ gba ka ti ni niŋ ti mini o n bala yili ŋɔ Ka yi fi o yɛla ni o ma maŋ mo mi. A ŋuna yili ŋɔ bi shɛba lee niŋ kaman fon noli dɔn ka birigu nyɛma bi shɛba lee niŋ kaman fon noli ŋɔ O di yuuni ti ti ni naan ku kpi o. Hali kika naawuni hali kika yi tahi noli ma yɛn yɛli mi ka yɛtɔɣ shɛli nyɛli kika yi tahi ma noli ma yɛn yɛli mi oi da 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 Man yuli bo na rom man n ku bela shinshɛɣu ka wum in niŋ binshɛɣu kam zaa n wumli i nyɛla whether you people are movement that advocates for peace bee i nyɛla coalition i niŋla alliance aroma ma so bi ʒili so to nyaansi ŋɔ nyɛli ti lee yɛrimi yaa nyɛ yili ŋɔ naawuni chɛ ka a labina ŋɔ maa so kam zaa yɛrimi bahiri o maŋa ti nyɛ shɛm bala ne i yɛla niŋdi chaŋ shɛli ka ti di yɛli shɛli yɛla ni a di chaŋ n ku kpɛ loori a shouldn't travel to pumpɔŋɔ yaa n labina Biɛ ya biɛhigu lakum diini kum wa ya diin. Gbubi ya biɛhigu ka n gbubi n biɛhigu. Gbubi ya biɛhigu ka n gbubi biɛhigu. Ka di nyɛla yaa ka di nyɛla yaa i ku lahi jila yiri wa bee di ŋmani la n bɛ biɛhigu ka ti bɛ ti i gba ni di lahi kana n pirisi ti ŋmana nyɛ bɔ ka ti dugura i gba di i biɛhigu ʒiya domi so ku tooi bi ʒi so zuɣu yaa ka duguri n ti so. Talaasi n nyɛli n tom niŋ naŋgban marigu a naŋgban marigu a ni ti kana ti pahi o zuɣu maa a mi ba. A ni zaŋ a bɔbisi gbaai ka biometric registration ka yɛn niŋ maa a daa pun mi ba mi? A daa pun mi ba mi? Di pa taali a pun yɛli na ku ʒiya ni fulani. Ma ku baŋ ba ka baŋ gba shee maa yaa n labi n du da maa na di zɔri. Gbubi biɛɣu ka n gbubi biɛɣu ko na biɛɣu ŋɔ zuɣu nyama n lan zaŋ liɣiri n liɣiri yi lan kpɛ so liɣiri ni di niŋ ma lahiʒibu. Di niŋ a lahiʒibisi bɛ kɔŋ ma ni ʒiya ŋɔ maa nyɛ yili ŋɔ case maa Naawuni Supreme Court n-yɛn ŋmaai li ni ma ʒi Naawuni bɔhim ma shikuru maa ti zaasa chaŋ li mi a ni yɛri ka ti Supreme Court yɛn ŋmaai yili ŋɔ yɛltɔɣa Supreme Court n po Naawuni zuɣu yili ŋɔ gbana bela a sani di bi beni a law din ka la a nyɔɣu kpahi du ka tindaŋ gbali beni a nyɔɣu kpahi du ka tindaŋ gbali Supreme Court mi yɛn ŋmaai yili ŋɔ n po Naa ni bi taali cheeje nyɛma ʒiri ka a ŋma cheeje nyɛma a ti a naala ʒi Ka bi na shikuru a bi zaŋdi yɛltɔɣa jɛri kootu. Ni niŋ ya naanzuwa n puhi Oi, abba. A bɔra yi niŋ ti moko. A bɔra yi niŋ ti moko tiri ba a kani. Naawuni zuɣu ni niŋ ya naanzuwa. Ya bɔra yi niŋ ti moko yee. N ti bom niriba hali ka sokam ko ŋɔ ka ni ni wula. Ti yuhila niriba ni po Naawuni zuɣu. Ti yɛhila niriba a bɛ kpe bɛ duu maa ni ka ma ni niŋ a laala duɣi ka a ka ti ŋmaagi ka lahi labi. A ku nyɛri ni a yili ŋɔ yaa. Ʒi ko ŋmari maa. A je gɔɣali man ka a tura. A je gɔɣali. A je gɔɣali man ka a tura. Ah, ma o yɛri cha ka man yuli a je gɔɣali di booni ma la. Di booni ma la. N ku tooi zaŋ n laɣiri yɛri n baaba, man naan chaŋ ti taɣi ba. Cha ti tahi yɛtɔɣa maa kootu ni ka yi gba niŋdi o waali ka niŋdi o waali kootu ni. Nonsense. Ya ni gbana maa yi niŋ wula? Ni ti sabi maa yɛn paasiya. Don pɔhim mini paasi maa laɣiri m-pa nyɛ n puuni din ko yɛn yo ka n chaŋ shikuru. Di zuɣu ka n kana ti yɛli a. Ni yɛli maa wummi ka chɛ sai ti niŋ nimmɔhi domi ma mini i ma bi tumda. I ma ma ŋun mini ma bi tumda. Mam mini ma mini ŋɔ n-ʒi ŋɔ n tuma maa bi lahi niŋ ni i ku gbaangbaai i bi baŋ di gbunni n-lahi so sai ti niŋ nimmɔhi ni yɛli maa wummi amaa i kpaŋ i maŋa ka chɛ zaŋga lewa sisa ni niŋdi i wummi ni jili doli taa maa niŋ zaŋga lewa sisa maa mi wuhira i wummi. Baba, ban ku lan pa ni yi chaŋ shikuru maa di chɛ ni yi ku tuma. Yi bi nya maa yɛtti bin sisa maa bana bo ligiri chi ʒiya na fo a mari yori yori n chaŋ sa ka ti niŋ nimmɔhi bo ligiri ni bo a nya fo. Ma bi dɔɣa. Ma bi dɔɣa. Wa a jeje ma a jeje ma Nyama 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 nyama. a jeje ma. Nyama nyama nyama. N je yuli ŋɔ maa n zabiri la. Wula. N zabiri la mi. Ŋuna yɛla ŋuna yɛla ŋuna yɛla ke. Nyɛ mama mi ma nyɛ ŋun bɛ shɛm hali kpɛ vooni gba ba yɛlima ni suhu lesa kpɛ vooni. Dajiya. Ai a jeje n ŋun bɛ a ku bia loori maa ka ba chaŋ buti yina. Oi ka Supreme Court nim daa kana vuɣima n sheena. N man yɛli ya ma domi di daa niŋ mi n daa lan je ni yɛla. Ma ŋun daa wum ni ba daai n bahi loori maa ni n ʒi n kuna n suhuri a maani. Mɛ n waɣali kuya zo ka chaŋ kɔkɔti ŋɔ ka niŋ wula mi. A yɛn kpɛ baa loori yaa di bi chɛbisira maa yɛn kpɛ baa loori ka chɛbisiri ŋɔ ka baa loori n bala to din daa nyɛ ni zo maa a she sheje nim ŋɔ bi nyihiba Naawuni zuɣu yi di nyɛ ŋun daa nyihiba maa I would have condoled her. E ku lahi nya ban ti lee kɔndoli ha. Ara kɔndoli ha. E ku nya gba ban ti lee kɔndoli ha. Yɛri maa yaɣi. Chala chala chala. Ka ka yɛ de. Dɔma dɔma ti nya shɛli kam ni booli. I len bohiro wurasi tam banda wurasi. Haba, Banda Lawrence. Ŋwana. Bara bu nyo daa maa. Haba, Kaman bɛ na nyo n daa daa maa. chaŋ gɔha ka ka n daa ti chaŋ puhi so suna maa. Maa la zoma dali daa nyɛli. Ŋwan la. Dɔma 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 ti nya shɛli kam. La bia maa n bɔŋɔ. Ŋwan n la. Ŋwan zuwa n ʒiya chim o ba bulla kɔna. Dɔma ti nya shɛli kam ni booli. Tɔ. Tɔ, pun yiŋ ni maa. Ni n ti la n ti zo pɔɣa ŋɔ ku biɛhi tiŋ ŋɔ ni bia maa. Ŋɔ ku biɛhi tiŋ ŋɔ bi chani shee la. Din chɛ ka o yɛ o ŋɔ kuli ŋun Dagbaŋ kuli niya. Hali di saka e fo mi Dagbaŋ tira o ma ma bi wumna. Oi, ni ti dali di. So waɣala ni zuɣu suŋ. So waɣala bee so waɣala ni zuɣu suŋ. Domi daa niŋ ka chani na bi chaŋ. Ka chandi chɛbisi bi kpɛbisi ka chandi chaŋ. N po Naawuni zuɣu n ku kpɛla a geege ovan maa. Naawuni zuɣu ka ti kuli driver kuli muufi mi. N ti o kuli muufi o ku muufi la loori maa. Ka cheeja nim ŋɔ kana. Di zuɣu yaa. Ka nyin ni dundɔŋ dim ya niŋ taaba wula ka di ti nya ti ʒe ŋɔ. N mini dundɔŋ nima man sa yɛli ba yaa di pa taali. Bɛn yɛ biɛhigu ka n bɛn biɛhigu. Me kana n ti guri ma labisina bo by force. To bɛn yɛ biɛhigu ka n bɛn biɛhigu. To amaa din lee muɣisi a tuzo paɣa. O gba ni zaŋ o nangbani ti gbuni mama biɛngi. Hali pumpɔŋɔ gba di lan niŋla man lahi. Bɛ lan gbuni, bɛ gbuni, bɛ kuli gbuni la tab ka dee. Flag bearer mini dee presidential support. Bɛ kuli shɛbi shɛbi la tab gbuba. Ama yɛltɔɣa chɛ ka n kpɛɣu ni bee la. N yɛli shɛli maa n suhuba maa bɛni. Di zuɣu a tuzo paɣa o gba suhumi o zuɣu suŋ. Hali o kom, o pini, man ku lan zaŋ tum tuma. Yɛltɔɣa maa n suhuba maa bɛni. Baŋ ni maa n daa zaŋ bia maa, n zuɣu chi nya bia maa. Baŋ ni ma na zuɣu chi nyɛla, Kara, kara, ai pɔɣu bila maa. Kara a zuɣu ni, oi, din niŋ ka n nyɛ ŋɔ maa, di zuɣu n kpi ma o. Di kpi, amaa di dii ma la kpi. Daa yɛli ma ni bia maa yi kuna, dundɔŋ ni niŋ gam gam. Din mi gam gam ka dee, nolori saha ko, di yuli maa, nolori saha dee, ko miɛbu. Ka ti niŋ ma gam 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 ka nolori saha ko miɛbu. Di wuli ni bi miya ba mara din chɛ ka di nya gam gam maa. Zuna nim baŋa ni nyin saan ka di yi. N ŋɔya, n ŋɔya. Silimiinsi n yɛri ya, ni birds of the same feathers flocks together. Di zuɣu yaa, amaa nyin daa ŋɔ chaŋ. Man mila nyini, di ti ku nya ŋɔ, di nya ŋɔ. Amaa man ku mi ŋɔ, mini o daa alliance ŋɔ. Di yi di woligimi, amaa alliance maa man ku tooi lan, n ku tooi tooi li. Ni bɔ mi nya alliance? A nyɔɣu bi nyaŋ bɔhi ni boli nya alliance. 1992, tim ni alliance maa, din daa lan, din daa lan terminate niriba. 1992. 2000, Kufuor daa alliance la. A ka ŋɔ daa mi ka yɛla. Din daa lan. Di zuɣu ka n sɔri dabiɛm maa. Di zuɣu ŋman piri dɔɣa. N mini ya ti shɛbisi tab pam, n bi bɔri problems. Kari, ai, man ku a yɛli ni n bi bɔri problem. Nyama ti shɛbisi tab ka problem nim bin bɔŋɔ ŋɔna, man bi mi kana, ma o mi shee di dihi ma vi. So labi n yini di niŋ ti nya taaba. Ai. Ka n yɛti binshɛli ni ala yaansi bee ala bin bɔŋɔ ŋɔna, ma n bi mi kana. Chama, lamma di niŋ ti nya taaba. N gba bo lan kpa ŋɔ. Di pa taali. Ma ni ku kuna ŋɔ maa. N kum n daa gom mi kuna. Di zuɣu ka yɛltɔɣa gbaŋ n nyɛli. Ni kuna maa mi n nyɛ bɔni. Amaa di tam. Yɛ futuro ni n kɔkɔbɔ na mi di nam. Lala kuna kaman kuna maa. Di nyɛ futuro ni bimbo man bi miya na, man miya di tam. N ti niŋ dihi ma vi. Ka ka n gba kpa ŋɔ sa niŋ n bunɔ ka la. Dala, dala, dala. Ma din ŋɔ bindirigu ka ŋuna. Ni chaŋ ti niŋ gaali maa mini yɛlli ni. Di ma wula ka tiɛni. Ti ku tooi ʒiya kumda. Ŋɔ ka biɛɣu maa ni. Ka sa ka yɛli jɛla. Jɛmlim ka sa. A na mi nya ka ŋun nyu gaali mini yɛlim. Buhi nyɛ. Buhi nyɛ. Man gba fabili maa di pali taali ka nyɛ. Gaali maa di niŋ bɛni. Gaali maa gba kani. Bindirigu na mini bɛni ka n mɔŋ ya bindirigu. Binshɛɣu kani. N ba biɛm ŋɔ maa din be so ŋɔ Naawuni zuɣu di ku tooi taɣila ba zuɣu ka chɛ ma naan taɣi ba Naawuni zuɣu. N di tooi bɛ a na bi na bela yiŋa. A bi mi a ni nyɛ shɛm bilim bɛ ka a yɛli a na mi nyɛ ka o zaŋ so ba leei ba. A ba yi ku chɔɣim a ba m-bala. Wula. Mali ʒiri chama. A yi ko ʒiri ka baribari ʒiya ka ka di baani. Saɣisi ʒini. Di yiri maa. A bɛ sala saɣisi ŋɔ yɛra ka a bɔ a yiri la sɔrɔ wula. A bi tiri jilima bɔ. Ma wula. Bɔ ka o niŋ o ni polo shɛm maa. Ni kum mali ba. Binshɛɣu mi kani. Gaari bihi bɛni ka bɛ toori garita. Gaari maa lan kani. Yili ŋɔ paɣaba n gili paŋ bɛ zima zaa. Ti bi tooi lɛm labisi ti ba. N paɣa tabisi ni ka n yi sambani ni n zɔnim maa sani m paŋ bɛ yuri n bi yɔra. Ka bɛ kuli doli tab na ti ʒiniya ni ni m booni ŋɔ m booni ŋɔ ni kum maa kubo mi kani. M baa zo n-tomi be duu. Ka o ni beni maa wula ka a yɛl o? Wula ka n yɛl o? Tɔbila ŋɔ ka n yɛl o. Tɔbila ŋɔ. Yili ŋɔ yaa biigi. Di ma ŋuna di yɛrila a yɛtɔɣa kaman wumla. Ma man yɛli ni a nya ma ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa, bala ka so kpi yili ŋɔ lala yɛtɔɣa maa zuɣu, man baɣa kani. O ku tooi ŋmɛri kalinsi ka be duu ka ti ʒiya ni ti malila ba ka o ka use. Di tam useless man n-nyɛ o maa. Naawuni zuɣu useless man n-nyɛ o. Di tu ni a chaŋ ti yɛl o ni a bɔr a liɣiri ni a duɣi bindirigu ka ti di. N ku tooi yɛl o. Ka a yɛn paŋdi ŋɔ maa tuuma ka a tumda, a ku gindi paŋdi ŋɔ maa. Sokam zaa yi ti ka a ti yɛn ni a yom ba, a malila tuma bee ka yaa nyɛ liɣiri yom? Bee ka di ni yom ka n ka liɣiri yɔri ya bee gbaai ma chani pa shɛli o ni bɔri shɛm m-bala. So bee n-gbaag a, a ni o cheche maa m-puuni a ni bi kɔhili Naawuni bɔhim ma. A ni cheche ŋɔ maa, Naawuni yɛn kɔhili mi. A kɔhili ti ni be yili. Ma baɣa kani, a ku, to nyin ku beni n chɛ ma n chaŋ chandi shɛli. Cheche ŋɔ maa yɛn kɔhili. Ka di bana di chɛ ka a ba kana ka ti yili o. O, ai, ma, naa maa yi di sa man garo waan. N po hali ka naa ni bi gari n po waan naa ŋun chɛ kuma. Man garo waan. Naa ŋun yɛn kɔhila chicha maa. Din o ku ʒiya, man bi bɔri ni so zaŋ o nuu kpɛri puuni. Hali yi chaŋ ka bi dari yɛn kɔhilimi ti scraps dealers ka ka zaŋ ka zaŋ liɣiri maa n-ti piri bi suhu. Ai, ai ma zaŋ li ba zaŋ naa ŋun yɛn kɔhilimi. O kuli kɔhi ka so naa ŋun kɔhi maa. Dala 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 Nabiyo dala dala Nabi kai Wula Baba lafiya. An cire. Na. Ba ni bɔrila damba ka ni bɔra. Ŋuni? Damba. Ka n tira niŋ ka n gbaala nuu ka damba ku zani luɣi. Hi? A yɛn niŋ ŋun ka a bɔra? Damba damba. Ŋuni? Damba yee. Wari mala yo. In fact, you are very, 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 very. Nti haka yet aka jambo. Eh? Look at me, electoral fraud. Aka jam, ayin kanin kuru. Ah, baba ni kamana lafiya kana kankana. Dubu tu ni kamani ayire to ashana. Allah kama karbu besra ni borla sha. Man bo ni nimbil palla damba. Kamino difi la she dubu. Ko summa kamatu wa bisamatu. Nzo na na bu hatima na yi kwana. Na na bu hatima amino ban nyama. Amino damba ban nyama bi abami. Aji aji ni kurgu tang dando. Oh, baba nan ma walgu walgu. Ai, kai bon gongon. Ai. Shit. Damba yi man na jambo kan tukana. Ka ah nonsense. Oh, no nonsense. Yima biang. Yima. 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 Chami. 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 Yama. Yama. duu ŋɔ bila shege chama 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 dana labina kpe bin fari la ilaha illallah. Wai damba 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 Naam. Awo ina awo ne bɔra ma summa kamatu wa bisamatu damba oi afa so gbena te bɔha yɛla o mi ni goli shɛm bi tɛhi na ami o pumpɔŋ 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 ko kpɛ n'o bɔrila damba nyini ko ʒiri bɔri maa eh what di ŋuna financial loss nyini ko bɔri maa Baba n yuri n bala. A boli bala N yuri n bala. Naawuni bɔha Naawuni bɔha hali a di pii na kɔhi gba di di so a jɛndi pii so ŋɔ eh Naawuni bɔha nyini Naawuni wan bɔha Ŋuni n dihiri ŋuni n dihiri ti ma. A mi ka n bara nyɛla n ba chɛli n na baari pii na kɔha dina an so an chaŋ ti pii an chaŋ ti pii so ŋɔ domi an pii so ŋɔ maa ŋuna man bi ni nyɛ o maa man bi n bi bɔŋɔ a mi ziligi dirava n bala ee mi ka dirava n bi baŋ Zum lion ka o tum. A yɛn ni bɔ ka o tumda Zum lion. Zoom lion di bɔri bi nyɛ zoom cow Naawuni ni bɔha nyini God will really punish you. In fact I will reshuffle you. Ne bi niŋ reshuffle shee je nyɛma n ba bɛ I will brought in new children and sack you all the old children. Naawuni ni bɔha ya under the article of the subsection Naawuni ni nyua buɣum nyini chama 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 tiɛrigu n po na bihi ŋɔ ŋun ŋuna iri daa dɔɣi iri daa dɔɣi iri daa dɔɣi kurichu ka dɔɣi nohi ni buhidira so bihi ŋɔ. In fact, useless i bɛ kpɛm sani gba o ku chɛni huuhaa bɔla nyɛ o aim nyɛ dini eh what la ilaha illa niri daa niri daa pa buu bɔɣu naawuni zuɣu so lasa naawuni niri niri di ku vili polo shee ni mali di so lansa o mini o bihi zaa ba naawuni ni bɔhaya supreme court ni bɔhaya ka Jesus bɔhaya Sunday man bɛ yɛli shɛli kai shirya dala dala dala. Gane ti kpe. Ba zontu. Ba zontu. Wa te kpe ma na abin yeti. Te kpe ma na abin yeti. Bize Yeti kpe ma na abin yeti. Mi osi osi La ilaha illa. Ti yɛli nya. Kan bondo nya. Tin kpɛna maa i bi nya tii laa ku boosi maa zuna ti yɛn chaŋ ni ti daana nya wuntaŋ lu maa kurugu yini yɛli ni maa ti di di daa pumpɔŋ ŋɔ bɔsa ka ti yɛn ti yɛn bela domi nyin pa pa ni kpahi sɔŋ a domi shɛli pa bia. Ɔkɔ bilu. Ka a bi yɛ a bi yɛri ma ka kpaari mi. Ai ka ni na kpa an wa bisi nin paara ni niŋ se maa di bi to di ti bi pam bisi nin paara an wa Ŋɔ sophisticated glass n bala n ba mi. N bi nyɛra a ninni. Ni mi shɛm n mini ya boni ke ya n lan dirili bindirigu. A bi diriti bindirigu. N lan dirili i lahi duɣi i dilan ŋmaa laa kan yi lan ŋmaa ŋmani. A ti ŋmaa maa ya ka chɛ dibu ti ku lan ŋmaa. Sani ya i dilan duɣi ya tam laa n bala dilan duɣi ya tam kpɛm ya. I bi lan di ti di Ai. ka le bi lan kpee na. Shɛli ka ti di ka ti nyɛ yɛltɔɣa. I bi lan kpee na. N kpɛri na ya. N boosi ni i bi lan kpee na. Pasara jɛrili kpɛma n ŋuna a kuli kara hankali a nyɛ ŋun ni ʒɛ ŋɔ so yi ku kpɛna ti niŋ a binshaɣu a pun zaŋli yina ti yɛla. N ni yɛli wala yi niŋ ka bi bahi ma maa tooma. Yin no ma kumbu ma ni. Ma jo. Ba zo ko ban ka ma ma tim ti lagri ma ka tim bihi maa daa ka chaŋ ti dala ka. Laɣabo. Wula ka no ʒɛmaŋri. Jɛmɛ naar mo nim ban ye fire service de. Jɛmɛ ni ni i bɔra la. Ka fire service ni yin ka ti bɛ tim ti ʒɛri. Ma yɛn zuɣu zaŋ Ma dim so te kan di. Ma yɛn zuɣu zaŋ. Di yɛrila a yɛra so i kpɛra kpɛ ŋɔ maa vi n bala. It's not the best. What do you know? Nyama shiri, look at me, a biometric fool. Nyam shege. Ma ni ʒiya ŋɔ maa yaa. Look at me, a useless consultant. Like, ka useless consultant person nyɛ ma. Ma ku tena pa an ku ma ba. Ku de ka dama ko ku so na me ani za wundo tanje. Ka bola misa wundo. Mulenya misa wundo. Man kai nan da shiya. Ka shiya kam na ban kana ti yelma ban ka ti yelna tamba ma ar tirba. Man professor in coalition. Ke ta ka ti yelma. Coalition yilwa ye to anyel ma ka coalition ye to anyel. Bi yere to yilwa din don ti za yen dibin dir shele din ka bi yara ma. Amma ye coalition wonwa. Amma ni man yara na wuzo abatina ni tabahan nullify. I will nullify you. Now nullify. No nullify. Shege nyama. Nullify pleasure lagri ka ti. Di nullify bihi. A gbe ka zirbi. Ka mali gbiɛɣu. Mari saya dilan ba dilan dilan tu. Dilan tu. Ka wuzo ti yora fere. Abu chen chen. Abu chen shele. Shege. Shege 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 ka do ti shege ni ma. Fucking agbada fucking pona abe no peace yel yel abe nye peace yel won pona on zo. Anye peace na won bo amma. Haka na anye ti shukuru ma pona. Sheka te lab shukuru te be chang le zel sole. Ka tuwa ki ta. Bi bora bi yel yo na ma turla ban wumbia. Yel ma tumo o tumo cheka. Na zo bi yel no turla ban wumbia. O be na ku tuwo tumo. Azo to bin ma ka jinji man pa bala. Pona ma ibe lab shukuru na won bo ha. Ibe lab shukuru na won bo ha. Akunya amor shel dunia yele. Ko jinja ti kiba ay kele bona na ma lab shukuru. Ko jinja ko na wuni. Ko ba cha yel mo Ke to le mo ti je te che wa ku joni. Aku jon ton popo. Wula ka te no cha shukuru ma. Be wula ka te no liha. Di dembe ni zara simi kaba ma te no cha shukuru sha are garnyin da da sa shukuru ma. What do you know? Ne ma bia what do you know? Bala ka shiro ko no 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 ne yeto yel sha. Look at me banda kut. Pona ma gara shege ta. Al kwanzo. Dala kan bo na tu. Jelmoza. Na uzo anzi obi mi man yo. Man ni cha man ni bo ambe sha. Kai man ni bo ambe sha kan yi a shukuru tushara nda ken man bala. Ari pun turo sini silungo ma. Na uzo ngo do ma ya. Yi ko shi anwe ni nungo mala hope nungo. Ashiba hopeless. Now the hopeless kan bala ma. Hopeless kan bala ma. Stupidity. Pona ma mina bala yilwo. Abi sleepy. Now that's sleepy. Now what? Kai. Sharia. Visa ka bora. Oya kanna, oya kanna, oya bala. Dala dala dala. Dala dala dala. Na biyong bala, na jimbil bala, biyar bala. Dala dala dala. Kai. Dala dala dala. Sharia. Dala dala dala. Ngunum bala. Dala dala dala. Ngunum bala. Dala dala dala. Ngunum bala. Dala dala dala. Salfu yanga, mwale yanga. Madam gafara. Gafara. Akwaba. Akwaba. Oi, awawa de ndi. Madam, mi pa cho mi jeo. Me jeo so. Me jeo so na akwaba. Awawa tu. Anka mbese mi Menka nkyerɛ wo sɛ mepɛ adwuma. Adwuma te sɛ sɛn? Sɛ wonim sɛ face no, meyɛ teacher, meyɛ old soldier. So amapompɔn adwuma no asɛe. Nti, me nso so, first meyɛ teacher, mekyerɛ nkwadaa saa har ka to ma. Nti na mesi memba ha sɛ menyɛ watchman adwuma koraa a, Nyame Nyame pɛ mu mɛyɛ. Na kyerɛ sɛ woayɛ teacher da? Eh oh, makyerɛ nkwadaa oo. Wowɔ retirement no? Ma ma retire dadaada. Ɔmo ama wo benefit? Benefit? Eh, woayɛ teacher akyerɛ adeɛ saa, ɔmo amma wo benefit biara? Me yɛ tɔ akora, judgement debts koraa ɔmo mma me. Judgement debt? Nti wagyae sika no ama ɔmo anaa wagyae asɛm no aka? Man mangye koraa, ɔme me koraa mengye hwee, mentumi nkae koraa. Nti wo deɛ gyaa bibia na fear Jesus na ma me dwuma no. Watchman dwuma mɛyɛ. Na wei deɛ sɛ watchman adwuma deɛ sɛ sika no ɛyɛ ahe a. Ɛɛ sɛ me si anka wa wo pɔn na wo kɔ fie a me bɛtumi ahwɛ aha nyinaa kama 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 kama. Wo koraa he. Wo koraa wobɛ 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 wobɛte me nka. Sɛdeɛ ɔkaeɛ no sɛ ɛyɛ na wo mu na me sisi a na mabie ha. Wohu sɛ menyɛ starte adwuma no papa biara yɛ. Nti dwuma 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 nni hɔ. Dwuma nni hɔ. Dwuma nni hɔ. Anka ɛsɛ sɛ me starte yɛ anka sɛ bere no mɛfa wo. Mpakyɛw suro Jesus ma me dwuma. Wo deɛ hwɛ sɛdeɛ wobɛya na me mɛda ha mebɛfew nneɛma no nyinaa wosi wo nni nneɛma fridge na na esi hɔ no full flask nie bebree nneɛma wɔ hɔ nti pɛ watchman wate. Yoo wokaeɛ a mate da na kyerɛ sɛ nneɛma yi menyɛ starteɛ nie wo a wotumi w'ani tua nneɛma no hwee nnim wohu. Menyɛ starte ɛnyɛ nyɛ ɛnyɛ nyɛ busy ansa nti anka mɛsrɛ sɛ wodeɛ kɔ wotumi hu sɛ ma starte a amanfoɔ ɛba adwuma no ɛkɔ so yie a ɛhɛn sisi a mefa wo a mentumi nkyia wo akatua no mentumi nkyia wo. Bɔ hɔ bio ɛyɛ ampa. Mefa wo na ɔmo bɛtɔ hwee a mɛtumi atua wo sɛ mentumi nti ɛno nti na mese. Wo deɛ kɔ, wohu sɛ wosen na wohu sɛ ahanom adwuma no rekɔ so a, woba a, mɛfa wo. Woate? Mpakyɛw, Nyame nhyira wo. Baabi a wokɔ tena ase, mframa bɛbɔ wo. Wate? Ɛɛ, ba, anka mesrɛ wo sɛ wo wɔ pure water. Ah, mpakyɛw pure water baako pɛ. Ɛɛ. Oh, paɣa ŋɔ maa Jesus yaaŋa m-bala. Naawuni Naawuni ni lahi Oh, Akyɛw, Nyame ntua wo ka. Nyame, Nyame mpia nku. Eh, Nyame, Nyame bɛhyira wo saa ama wo koraa. Wobɛbɔ ka eh tɔ ɛndeɛ ma mekyia o eh na wo ne larigi eh pure water kpulli maa gba viɛla. Madam, lafiya ni na na daho na eh na zo n fari mi ka kaman achi ni na so na bira achi na hali kaman boroboro ya fara cikin ruwa to Shine wani ya fari mini wai in zo in zo nan ga wai ka tanye ni. To madam, watchman aiki ni na so. Watchman aiki, yi hankuri madam. Yi hankuri. Ya yi min abin ga o. Na doki wani yan sun ga. Oh. Eh, na doki wani. Wannan ka yi hankuri ka doki ni ma mu zama biyu. Ya yi kamata ban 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 yan. Yan biya. Madam. Ka samu. Madam, ina da yara da yawa. Na sani Kuma ba aiki. Na yi dangana hali na zo na yi barkate. Allah. Ba laifi, kai dai ka samu hakuri ka zauna. In yayi ina so na jira. Wannan shi dai ka bar zo in ta wanke kasaken nan. Shi in ta Shi dai ban yi. Kafi wa. Ina watchman na iya. Shi kai dai ka samu hakuri. Ina na so na jira. Ana in kana da wan sinima da in kana wan sinima shi ka bani in sai in siya abinci. Tun da safe duka na fito na. Ba ci abinci ba. Wasu dai na iya in baka. Amma watchman nan Baka iyawa. Ko Madam, shi dai ba laifi. Allah tanye mu duka. Allah ya tanye ka. Allah ba mu sa. Ami, madam. Shi dai wan siri na madam ka Na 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 kawo. ka liya kuma ndi. Ba ni wan siri in bashi. Wai ku ba ni wan wai ku ba wan siri. Yana so wan siri ta ci abinci. In ci abinci preko. Domin Ba na preko ba. To. Ba preko ba. To na ji madam. Madam kana ji Asanti. Na ji. Ah. Ni Asanti ne. Kai Asanti ne, sai kana fari Hausa haka nan. Oh, wanda ya da nyamiasi. Oh, ya da nyamiasi. Watchman ne deɛ mentumi mfa wo. Sɛ metumi afa wo anka mɛfa wo. Oh, madam. Mewɔ baako wɔ ha deda. Ma kima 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 saa. Akima ko. Kafra, one cedi. Ma kima saa, madam. Wamma ntɛm. Wamma ntɛm. Woba ntɛm anka mɛfa wo. Madam, ɔmo si kurom bɛyɛ o daa. Ɛfiri bɔtɔ no koraa biribiara ni. Ofie koraa ɛyɛ anwa ne nyama nyama na ɛwɔ bɔtɔ no. Deɛ biara ni hɔ. Wo deɛ hwɛ, madam. Hwɛ. Nka King of Kings nso bɛfata wo paa. Sɛ nti na meba ha, meti aha din koraa da biara ɔmo ka sɛ sɛ King of Kings. Aduane papa fie. Oduane yɛ dɛ. Kiara na wo nkyɛn de. Nti King of Kings deɛ sɛ wopɛ duane pa deɛ a, gye sɛ aha. Sɛ mo wɔ Radio Savannah. Yɛwɔ Radio Savannah. Ha no. Nti meda ase. Wansiri wɔ deɛ. Mɛkɔ akɔtɔ koko bi. Kyima kyima deɛ mentumi ngyae. Mɛkyima saa. Oh, dabi, wokyima saa, Nyame wɔ hɔ. Ntɔ. Nyame wɔ hɔ, wobɛnya baabi ahyɛ. Madam, meda ase. Meda ase. Nyame hyira wo. Oi, nyame hyira wo. Bye bye. Bye o, bye o. Oh, madam deɛ, King of Kings deɛ, yɛn gyae. Kai! Sharia! Dala, dala, dala. Dala, dala, oh, dala. Dala, dala, dala. Dala, dala, oh, dala. Nabio, Nabio, Nabio. Masa. Na. Alafu masa. Bwana. To na nyere ŋun mo. Masa. Na. Masa alafu. Ndị dị ndị bọọlụ dị tuma. Wa. Shi na nyɛla masa. Hali waa chima tuma gba masa n bɔra. Na pa o wumdi la Dagbani. Siliminsili ka o yɛra. O bi wumdi Dagbani. Ai, ma di nyɛ siliminsili ŋɔ ba bi ʒiri yɔ kɔya kuni bɔla la. Naawuni gafara. Masa, someone is looking for you. What is the matter? Someone man, I'm looking for you. I'm coming. Masa, old man, what is the matter? I'm looking for a auxiliary job. Job? Like, what kind of job? Like, maybe auxiliary job. I just need any and due job. A job that can even help me in terms of financially affiliation. This our work. I don't think my old man like my father. Please come. Let me see my boy. Sir, sir, I'm very busy, you know, faster than you know you are. You cannot be faster than me. Sir, sir, I'm intact. My, No, but the way the you are- whole of my body is very functional. It's functionable. Oh, I know. I know my old man like I know, like my father. So you see, it's good. But this job, it's a strong work. Yeah. Sometimes you look yourself strong, but when you go to it, carry on. And the Nigerian man, they say, they go lift down, they put inside car, and water. So, old man, you go pick it up. Sir, I know the work is difficult, but I'm trying to see how I can intercontinentally support in seeking the job, because I have many children at home. So, and the daily rations are even chasing me to the point of suicide. So, I'm confused, man. I just need your help. I want to just make sure that I come to this your work, support you in God's name. Oh man, it's nice. Please. It's nice. But my work, I can only support you something. Go another place, find a job. But I see my boy. When you see that, we are very fast. You understand? And you as a owner, we cannot shout to you. Can you shout to your father? Yeah, you know. You see, I will support you something. So that you can get to another side, you know, there's a blessing over there. You need to see cars and all those. Yeah, this is a chopper. When you go there, chopper is very good. Yeah. Well, I will give you something. You say you get a lot of children in the home. I have to give you something to go and support. Even the little thing that you are going to give me would also even support me psychologically. So I think it's all right. Ghana 10. Ghana 10. Yes, sir. You can support me today and tomorrow. As for that, yeah. But it's only, it can't reach 1 week. It will only help me for 2 days. That's why I say maybe when you go the other side, you get a support. You say, come, but they can give you big food. God will help you internationally. Thank you. I will always remember you in my prayers. So God will bless you. Yeah. God will solve all your problems. The negative one, not the positive one. Yeah. I thank you very much. Thank you very much. Thank you. Master, God bless you all. Together with Anna Mohammed. Dala, dala, dala. Dala, dala, dala. Dala, dala, dala. Dala. God, I don't want to cry too much so that you will see the weakness in me. I'm just trying to explain my point to you, that you should try and at least activate my life instead of defeating it. Please, God. So I want to just do the national pledge for you so that you at least release me in this in this mental slavery. I think I'm mentally bankrupted. So please, God, I will do the national pledge for you. Nkubor na tilgama ka che dan dan yole ne bihi kama n bi shɛba ni dɔɣi ŋɔ bi so kama bukata hali a ni tooi chaɣa bihi maa lɛbi ice block ka ti zaŋ ba kɔhi ni o lɔri ni fine n bihi maa zaa so kama bukata tuma ni Naawuni n paɣa maa mi o gba zaa nyɛla one of my biggest enemies di zuɣu n paɣa ŋɔ n di bi zaɣasi ka o lɛbi Allura tiya bee ka o di nyɛ timba ka zaŋ o ŋmahi chaŋ ti kɔhi ti Alhaji Joe Kadiri. Naawuni zuɣu ni bi zaɣisi ka lansa lɛbi timba timba dɔɣu ka n zaŋ o ŋmaagi a kasaa bee o dum n zaŋ o pili yili. In fact, Dala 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 Nabiyo dala dala Nabiyo dala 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 Nabiyo dala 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 Nabi mbala dala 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 Nabi mbala Nabi mbala Nabi Damba. Damba. Wula. Damba. Wula, wula karnanga. Eh? Yɛlima wula karnanga. N bɛra a ka sabara. Di bi duɣura yi. Saɣari. Ee, n kuwa saha. Damba. Saɣim n su pam. A bi yɛn ku bɔla a suya yi. Damba. Sum Naawuni di niŋ ma ŋɔ. Din deeri maa di n nyɛla kuka mani ma. Din kpɛma nangban kpeeni mani n dɔɣa. N dɔɣila bihi hali ka ti paagi. Damba di dima. Di dima. Ka bin waɣala zooya pam. Naa yɛn dima. Ee damba. Nyin kaman yɛ yaa nyɛ paɣa maa. A ni yihi takahi tima. Ka a ti yɛn chami ka bɛ zaŋ a ti pua damba. A ba yi wum yɛlli ŋɔ. Ŋuni n-zaŋ o ti pua? What? Naawuni gbaai ba tima wuntaŋ ni. Zalima, zalima. Naawuni gbaai ba nim What? Silimiinsi yɛli ni the evil men do live after them and it will live after them even in their grave. M ba zɔn to ka daa silimiinsili kaba shɛŋa a ku niŋdi maa. Zom Naawuni a ku chɛ ma li niŋ ka. Ni bo? Ka ti ti lahi be nimmɔhi ni ŋɔ maa. Ka di lala silimiinsili yooi yooi maa Hey, nyini, kana, kana. Ŋule, ŋule ti n sɔŋ ŋɔ. Ŋun tiri mɔ. Tiri. Ŋun dini. Tiri. Kana. Di da to lala, di da to lala. Kana sasani. Ŋuni ama yɛli ni boli niŋ. Mala a nuuna ka nya. O malila pua. Oi! Damba. O ti lan meegi o nubihi gbibi shɛm. Shiri ku nyɛma a biometric lines ni yin do polo ni shɛm. Naawuni ni bɔha. Naawuni ni bɔh o nya wula. Ni yi zina biɛhi la ka n dɔɣi paɣa puli kam mi zuŋɔ daba ayi a ni ku tibigi shɛm maa zaa. Di pun tima mi ambulance kaman ʒiya ŋɔ a ni niŋ pua. Amaa man ŋuna Naawuni gaafara m bi tɛhi ni nobody will leave this house with pregnancy. Ɛɛ ni boliya ŋɔ maa alaafee ka n boliya maa. Domin ni yɛli ni alaafee ka n boliya maa, n kamina ti kpahim nya kaman takahi, takahi, takahi be ti fɔŋ ŋɔ ni pam. Domin fɔŋ ŋɔ ni niriba pam ban daa tu ni bɛ chaŋ shikuruti, bɛ bi tooi chaŋ ka chɛ ban chaŋ zani soya ka di bini maa bɔbi ma hali nti paai tariga. Di zuɣu ka m boliya maa, di zuɣu m be niŋ ya yɛtɔɣa gbaŋ. M bɔri ni m piligi la Daana Sani Primary, Daana Sani School. Ni wuhi ni Daana Sani School maa ŋun kam daa bi karim, o ni tooi kana lala shikuru maa ni ka n ti wuhi o viɛnyɛla ka a labi m-paasi hali di nyɛla university ka a paasi labi. Sokam wumya bee o? Di zuɣu ni boli bolindi shɛli ŋɔ maa n yɛn piligi la Daana Sani bɔmbɔŋɔ. Daana Sani Primary School. Di zuɣu din be di ni nyɛla n be n niŋdi ya gbaŋ di ku nyɛla ŋun kana kilaasi maa ni ka ti ʒini kilaasi maa naai ka yi lab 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 biɛla biɛla n lee zaŋ n ti masa ka o paɣ o gbaya bee ŋma ʒiri. Di zuɣu yɔri di ka di ni. Masa n jɛn bɔhila bɔhigu a mi ni tooi bɔhi mi? Ɛɛn bɔhima. Ami amali paɣa to kana shikuru maa ni bee? An mali paɣa n to hali paɣaba anahi n tooi kana bihi apɔin bihi pia an mali binshaɣu kam an tooi kana di zuɣu ka n bolli Daanaasani school hali a gbaai kpamli n dihiri dɔɣu an tooi kana baŋsim maa bɛni ka n ni lɛa di zuɣu N gba malila bɔhi gaŋli. To bɔhi ma. To yɛlimaŋli Burkina polo ka n yina. A mi n ni tooi kpe Dagbamba shikuru maa ni bee? Ai, ka filan doo, wula ka a niŋ wum ti molo maa? Ai, sɔhi maa ka m be m be nakpahi ni fɛri bihim, ka bɛ yɛri li walansi ni ni a malila Daana sani shikuru ni kana ti kpe din ni. M mi zaŋla Naafu kɛna Burkina, n yi Burkina n kɛŋ Ankara. To. Bɛ yɛli ma mi silimiinsili m bi wumda. Oo, ka daa di zuɣu ka a lee labina ti ʒini shikuru maa? Aai, man pa wumda. Aa, din Ka di ŋuna. niŋ ma takahi pam ka n yɛli ni n kana nti gondi la shikuru maa. To. N kpe di puuni pa shɛli ni wum silimiinsili. To di pa taali. Din ku beni nyɛla n tɛha sokam baŋ binshɛɣu zuɣu ti ni ʒini maa. To, ai, sokam biɛrigu nyɛ o, zom nyɛ o n-tooi kana. Ɛhɛn, din ku nyɛ shɛm m-bala. Ɛɛn, a ni tooi bɔhi. Kara a ni tooi ʒi a yiŋ ninkurigu kam. Ɛɛn, a ni tooi ʒina. Naawuni zuɣu a ni tooi ʒina. N yi dan beni yaa, ka o ti bo paɣa, ka paɣa maa ŋun chaŋ shikuru, kaman bɛ chaŋ shikuru, ka o yɛn ni bɛ chaŋ shikuru maa so ka o kara. Wai, mɔhi maa nini ka palo n-kara. Ɛɛn, ka Mɔhi maa n yɛli nini. ka n kuli wum molo maa ka kana. Oo, mɔhi maa nini, mɔhi maa nini. To din ku beni, yi wum ka bɛ mooni jiŋa. Di zuɣu magaribi m-paai maa. N beni niŋya ti zaa yɛn labimi ti puhi jiŋli. Din ku beni nyɛla biɛɣuni. N sa bɔri ni yi zaaha yi gba ni tooi moli li ti sokam. Yi kuli yi moli li ka sokam wum li, domin m bɔri ni yi sa yɛn yina ka yina viɛnyɛla. N tɛha yi wumya boo? Di zuɣu a yi saha maa lan kani, paɣiya suɣili ka yi sa kana shikuru maa ni, ŋun kam mali bɔhigu. N-tɔ, di zuɣu m paɣiya pam. Naawuni ni sɔŋ ti ma. Naawuni ni sɔŋ ti ma. Ɛhɛn, shikuru nɛma ka din ni. Shikuru nɛma ka din ni. A ni ku pa, a ni ku paai ni. Again? That's Eh? That's Now, are you people feeling uptick? Are you surely feeling uptick? So now, are you more vibrated? Okay, thank you very much. You can sit down and rest. N tɛha di niŋ ma nyaɣisim pam domin n sa laɣisi sokam n-tooi lahibali ni ti ni piligi classes ŋɔ. Ya ŋun kam daa niŋ o maŋa ka bi chaŋ shikuru, ŋun kana ti doli class ŋɔ maa, Naawuni tooi yu a ka a gba dee a ti chaŋ university bee ŋma shɛli. Dinzuɣu n kana ŋɔ maa m bi bɔri ni yi dihi ma vi. Shɛba kana bipola beni ka ninkura beni ka sokam zaaha beni. Dinzuɣu di tu ka yi learn hard. To di zuɣu mi niŋya ŋuna nyɛ yi class captain. Nyama karimba. O kana ti nya blackboard maa. Ka yɛltɔɣa waɣila ka yɛn niŋya zuŋɔ. Din ku beni nyɛla ti pun deei tira pun niŋ ti maŋ yu pam. Di zuɣu ni bɔri ni n ku piligi ya shɛm. Zuŋɔ topic shɛli ni yɛn wuhiya maa, ti booni li terrorism. Karimba, ku shii maa gba nyahim. Nyahim, nyahim binshɛɣu kam. To, bo. Zuŋɔ ti yɛn Nyɛla karimba. Ti yɛn niŋ shɛli maa n tɛha man pun yɛliya. Ni yɛn wuhiya binshɛɣu zuŋɔ n-nyɛ terrorism. Yɛlimiya terrorism. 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 Yi mi terrorism maa gbunni, ŋuni n-mi terrorism? Bɛ malimi paɣiri nɛma. Bɛ malimi soopu nɛma paɣiri. Amaa ka o mo o. Ti zaɣ kom nyɛli. Terrorism. Kpaya ni kom to. N mo bihi ka ti bɔri, n mo bihi ka n bɔri ni n nya class. Terrorism. Terrorism is a equipment that is friendly to detergent. Terrorism. That is the fastest evaluation of terrorism. Di zuɣu ni bɔri ni yɛli shɛm, yi pa baŋ ni terrorism nyɛla bini din paɣiri neeri nɛma ŋɔ maa. Number one, ŋun lee daa kpiri terrorism? Ŋun lee pili terrorism? Last captain, Ismail Mumia, ŋun lee pili terrorism? Tarata. Bo. Tarata. Ni tarata. Yuli ka a boli maa bee bee tirata? Liman wabu bee faga? Tarata. Di zuɣu ŋuna pili terrorism, the whole class. Tarata. Ŋuna pili terrorism. Tarata. Again. Tarata. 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 Simple. N tiɛha yi diri talibu di zuɣu di niŋ ma nyaɣasim pam din kana ka wula wula. Kamba a mi ni to yi ti la bin fam ni la bin di kun bɛ min fún o daba ata mi. Chama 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 chama. To ti yɛri yɛltɔɣa shɛli maa a nyɛ a ʒiri laɣasi daba ata bin fɔŋ kana naa ti nyɛ n confuse ti ka ti niŋ wula yi lan kanna di ti ni sokam daŋ nyɛ o bin fɔŋ a dulum ka a daŋ dulumli ka kana kpɛ. You don't have to come to class and start diversification. Yi wumya? To. To pumpɔŋɔ ni bɔri shɛm ŋun nyɛ the first president of Ghana. The very, very, very early president of Ghana. Ai kana ai yɛli ka chaŋ a ti kana a bi lan yɛri ma chaŋ ti shee. Ŋun nyɛ the first very early president of Ghana. Ŋun nyɛ ŋun wuhi ŋɔ maa. Amiliya Yisima a yɛn niŋ ŋuni? John Akufo-Addo. That's good, good, good. This is marvelous. To a nyɛ paɣa ŋɔ maa hali ŋun yi sabi HND o bɛ n She is very, very elaboracious. To pumpɔŋɔ n tiɛha di niŋ ma nyaɣasim pam domi baŋ first president of Ghana. Ti bɔri first president of Ghana maa wula ka paɣa maa yɛli maa? Again. Luɣuli kam ka a chɛ ka ti bɔhi nyin yɛn ni ma ni yɛli. There is no any corruption in it. Di zuɣu exams kam exams maa di yɛn sabila internal bee outernal. Ni ku yɛli ni John Akufo-Addo and you are free and free forever. Yi wumya? Mbo now yɛltɔɣa shɛli bɛ Ghana n ku zɔri ginda ti mi zaa nyɛla Ghanaians di bi tu ka so ʒi laa yɛltɔɣa ŋɔ maa. Daldali ŋɔ oil daa yina Ghana ka ti gbi oil maa ka ti gbili la Ghana a mi ŋun lee ni tooi yɛli ma region dini ka oil maa yina maa region dini ka oil maa yina maa ŋun lee ni tooi yɛli ma any contenter? Thank you. Zɔri. Abeyekuma kwanchi kwanchi number 1. Yeah. Abeyekuma kwanchi kwanchi number 1. Yes. Hey, hey. Mule yɛli kpa. Mule yɛli mo ba mi. O ni boli ka di pa tab shɛm maa, dini n-chaɣi ti niŋ. Ka di pa tab ka ti bɔra. Bɛ yɛn bɔh a koosin ka a gabiri niriba. Bɛ lee nyɛ a bili kuma kɔnti number one. Di kpam maa ni be tiŋ kali maa dini maa ni. A bili kuma. Kɔnti kɔnti number one. An dan yɛli ka scratches be a yɛtɔɣa. A bili kuma kɔnti kɔnti number one. To ʒini ma ka dina, ʒini ma. Karima, karima. Ŋun lihiri ka bɛ yɛn zaŋ o mi di nyuli la, a a ansiri shɛm maa, lala ka bɛ ansira. Zaŋ a suhu yɛtɔɣa chɛma. Karima, karima, karima. Ee, pumpɔŋɔ ni bɔri shɛm, pumpɔŋɔ ni bɔri shɛm, ŋun kam mali bɔhigu, ŋun bɔhi ma. Di chɛ ka n ti ŋmaligi kuli ka a ti deei. Ee, ya plan, ŋun wumda. Eh, na hoto, o sheto hoto Burkina. Na korti horo niŋ la bumbo. Eh? To gem. Gem ya. Na na sheto eh sukuru sukuru ŋɔ. Na kana sukuru ŋɔ. To. Sukuru ŋɔ ma man zaŋ ni fu anafu kɛŋ eh man zaŋ anafu kɛŋ Ankara. N bi yɛli ma siliminsili a pa wumdi siliminsili. Ka n yɛli takahi shɛli din diri ma ŋɔ ni kana Dagbamba ŋɔ ni nti baŋ shikuru maa. Ee ka n ŋɔya, to a yɛn ni pumpɔŋɔ bo ka a bɔri ni a bɔhi siliminsili bee o? Man kana mi Tamale ŋɔ Dagbaŋ ŋɔ maa n-ti kpe ŋɔ na ti bɔhi siliminsili. To di pa taali, siliminsili ŋuna a ni naai la di yɛtɔɣa maa, a wunya? Allahu Akbar. Yɛlima condemn. Condemn. Confront. Confront. Conceal. Conceal. Confirm. Confirm. To ku gbubi dibaanahi maa chama. Condemn. Confront. Di ti tam. Hali a tuu ku gbubi li. To di ŋɔ n-nyɛ ŋuna ti naaga m ma. Ee ŋun lee paya. Ee plan. Yisi yisimi ka ti wum a noli. Plan la. Ŋunda. Karimba yɛma ŋɔ ka plan nyɛma. O to ŋunda to. Karimba ni bɔri a spell maa Ghana. A bɔri ni spell Ghana. Ghana. Ghana bee Ghana? Ghana. You are now talking. Eh, class maa zaa yi wumda? Ni spell m-bo? Ghana. M-bo. To yɛliya L-O-V-E, Ghana. L-O-V-E, Ghana. L-O-V-E, Ghana. L-O-V-E, Ghana. Kamba, an boli pa tab shɛm maa, man bi tooi wum li. N ni boli pa tab shɛm a bi wum. M mi ka slow motion ni n labisili nyaaŋa ka a nya. Ʒini ma. Naawuni yɛli ni Araba di zuɣu ʒi nimaani. Karima, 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 karima. What is the difference between Obasanjo and Babatunde? What? I think the difference between Babatunde and Babatunde is just as simple as mixer. I mean, gari and shito with this. You see? Sometimes, i bɔhirila i koosin shɛli, a ni shiri ku bɔhim koosin shɛli, bɔɣa yɛn nyɛli. Nyin ʒi n-yiɣisi bɔhi bɔhigu ka di pam di yɛn nyɛla one of the disenfranchised bɔhigu ka a ni bɔhi. Bɛ ŋun kparima ba jila ka banchi kparima. Nyin kuli bi tu ka a yaari a noli class ŋɔ ni. Gana kparima ma ka wuhiriya maa o. Bɔɣa niŋ. Bɔɣa niŋ. To Naawuni bɔha to. N bi bɔri jama chɛ ya di sila sila the closing prayer. To ka mi. The closing prayer. The closing prayer. 1, 2, 3. Class yi ku naai, eh, din deei sokam ni labi labi o labbu ka di zaŋ chɛbisi masa ka o kuli. Man daa pun yɛliya li bee o? Eh, di zuɣu din ku beni nyɛla laɣim laɣimya, laɣim laɣimya liɣiri maa zaŋ ti class captain yaa. Sokam laɣim laɣim o liɣiri zaŋ ti class. Ma ni yɛn ka nyama n yɛli ya n ma yo ti ma yaali ka n ka nya chi nya ka n yo ka o yɛli ma ni biɛɣu ni ni ta yɛli. Yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Ka daa di wuhimi ni nyɛ liɣiri kani. Biɛɣu ni o so kana. Ai din ŋɔ ni zaŋ furiga ka n bu ŋɔ do n daa pun yɛliya ni kana shɛm ŋɔ maa. Sokam ti ma. Liɣiri ka n kana ti bɔra. Liɣiri ka n kana ti bɔra maa. Di zuɣu so bee yi duu ŋɔ ni ti pahila shɛli ti maa ni liɣiri. Naawuni zuɣu ŋun ka liɣiri ni furigu ka n bu. N jɛ o paŋ ma chɛ yaa. O yɛn paŋ a yi niŋ kuli ni baŋli yin kpaŋ ka a mini o ti gbaai lala yɛltɔɣa. Ka n ba nyɛ nyɛ zipiligu. A zabiri yuɣim ka yu a ka a chaŋ. Ka bɛ zaŋ yuɣim. Yɛlim club captain ka yi tɔhi tɔhi zaŋ niŋ ma. Di zuɣu Club captain. Tɔhi tɔhiya, tɔhi tɔhiya, tɔhi tɔhiya. N za, n za di, eh, block maa nyaaŋa. Ka bɛ laɣisi o ka laɣisi o liɣiri ka a na. A bɔrila hama bee a bɔrila dɔla? Nabi m-bala, Nabi m-bala, Nabi m-bala. A bɔrila sidi bee i bɔrila naira? Nabi m-bala, Nabi m-bala, Nabi m-bala. A bɔrila sefa sefa bee i bɔrila dɔla dɔla? Nabi m-bala, Nabi m-bala, Nabi m-bala. Nyama mali a fabila, nyini din mali n sɔɣira. Aba. Wula. Ʒini ma wula. Man yɛla ŋɔ ya. N paɣa n zuŋɔ pinaanu ku bala Dubai soli zuɣu. Biri yɛri chani. To laɣiri beni ka kahi mi bi kɔŋ. Di laɣiri lan gba bi kɔŋ yɛli muɣisi. Shikuru n kuli yɛn niŋ ka n gba bi kuli yɛli kam ka n baŋ kam ni chaŋ n kam di shɛm. So mini sagbaya n zaŋ mi sabi tili o maŋ. Dinzuɣu a nya ma ni nya ŋɔ maa, man nyɛla mali. Mbo. Man ni bɔhim binshɛɣu shɛli duu ŋɔ ni, yiri pun bɔhi ni di yuma ka shɛli ka n ʒiindi bo. Mbo. Kaman ku mi ni yi ni kuli yiri kpe ŋɔ maa, bɔhimbu yi bɔhim baŋbu ni baŋ. Laa nyɛ. Naa zuɣu suhu maaya. Man di bi zaɣisi gba n bɔhi kuli n yiŋa. Ka a ti be n wuhiri ma yuŋ ni Ka a kpuɣi ma kuli a yiŋa. Binshɛɣu kam beni. To paɣa man yi ku chaŋ China n kuna neei biɛɣu Dubai m bala. To yɛli gaŋ ŋɔ maa n-kuli nyɛ din nyɛ yɛltɔɣa. Din ŋuna takahi di shee tuni a a di tuni a baŋ gbaŋ. Di tuni a baŋ gbaŋ Naawuni zuɣu. A mi nyɛya man yi kana ti du a yiŋ maa hali kuyili Queen Elizabeth ka o ti nti nya a ka di niŋ o lahiʒi. Domi a zilinima maa ni yɛn pili din yɛn pilindi silimiinsili maa shɛm maa a maŋmaŋ di niŋ a intercontinental surprise. Dinzuɣu man ni yɛri ŋɔ, man daa ku bɔra karachi bia ni ka n ʒiya ŋɔ ni n kuli domi shikuru la zuɣu. Dinzuɣu man kula mi ka ʒiya ŋɔ. Oi, ti yɛrila a yɛltɔɣa. Wai, ni man ni wahi zaa m-bala. Wai. Oi, ka din mi ka di domi ni yɛra maa n ka paaki. N ka paaki ŋɔ maa nyɛla n duu maa ni kɔnteena kara dibayi ka bɛ zaŋ zali. N zaŋ chaŋ a ku nya polo. N kɔnteena, n ni chɛ ka girada kana vuugi bee kɔnteena. N ni yɛli ni kɔnteena maa yaa, man walijira maa hali noo ku tooi kpɛna ti ya. Ai, aba, ma. O di niŋdimi ka baa n-kpaasari bim la. Aw. Shɛ a nya o ni be girigiri shɛm. Wai, ka niŋ ma ni n niŋ ŋɔ bi chɛri shɛli ka lala beni. Lala? Ai, ai, wai. N yiŋ maa di ŋuna, n daa zuɣu a ku tooi kuna. To amaa di yi nyɛla luɣ shɛli ha gba n di bi kpɛhi, amaa oi, Ma n di yiŋ ka n maa yɛli ya n yiŋ maa ni maa, binshɛɣu kam beni, binshɛɣu beni Di ŋuni man yaa. kuli bɔri ni a wuhiri ma la yuŋ ni wuntaŋ. To di pa taali, di ŋuni yaa. N yɛn wuhirami kpɛ maa ka tom paara na yiŋ n-ti wuhira. Hali a bɔri ni n be yiŋ wuhira gba di Ɛhii, kama to ta. laa kama ni koma ni ku bɔri kaman bɛ ni pun yɔra laɣ shɛli lala bɛ ni ku niŋ N to. ka m maani laasabu To di yɔra pa taali, di ŋuni yaa. To din nyɛ shɛm yaa. Ɛɛh, to. N yɛn chaŋ m-maa ni nyɛ shɛli taai ka a lee n zaŋ su bin surigu ni. A ʒiya ka nyin bi Ai, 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 aba. Naawuni zuɣu a ʒiya chɛla. Ai, wai, aba. Wai, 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 a ʒiya n ku tooi deei liɣiri. Wai, paɣa. Wai, To bela n na bala maa. Naawuni zuɣu a Ai, ʒiya. kuna yiŋ ŋuna din A gari ʒiya, lala. Naawuni zuɣu a ʒiya chɛla, Ni chɛli. yɛla, bela n na bala maa. A ʒiya chɛli. Ai, Naawuni Professor, zuɣu nyin chɛli. dee ku deei ma. A ʒiya, Wai. kai. Ai, din Ba a ŋuna ʒiya. di ŋmanila, eh, eh, a, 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 a ti ni a ti bi. Man mali, a, nyin dee deei ma. Din niŋ gba ka dollars n beni n jɛm ni Di dibiti niŋ a chom. La. N deei ŋɔ maa n zaŋ n da To. Di viɛli zaa. Din ku din ku bɛni ba a kpe a a chaŋ yaa ka a yɛli class captain ni o zaŋ n biɛla maa ti na yaa. To di ŋuna n puhiya pam. To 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 di ŋuna naa ni sɔŋ. Oi. Abamuwie, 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 abamuwie. Na yi saɣim bindirigu maa pa yila polo ni. A ʒiya mi duawu. Naawuni larigi ma m ma.